大家好，呢度係 DSE Penguin，我係 Andy 老師，今日嚟睇2025 DSE MC 第16題。嗱，33% 啱。我哋首先睇一睇 following statement 先。第一個 sexual reproduction 可以 produce offspring with greater genetic variation than asexual。呢樣嘢有冇問題？冇問題啊，因為 asexual reproduction 係通過 mitosis 做嘅，而 mitosis 係 provide identical cells。即係話 genetic material 係唔會有分別嘅，係一樣嘅。而係 sexual reproduction 咪會唔同咯，兩個唔同嘅個體加埋一齊就會有唔同噶啦。跟住我哋嚟睇第二個選項，問題出處喺度 ，sexual reproduction always involves two individual parents。嗱，bio 界咧好多例子嘅，有 involve 一個 parent 嘅啫。但係有一樣嘢大家有學過嘅，就係 self-pollination。咩係 self-pollination 呢？就係同一棵植物之間互相傳粉，包括呢一棵植物上邊 ，OK 呢度有兩朵花，呢度有一朵花，佢哋兩個之間互相傳播做 fertilization。都係 OK， 都係叫 self-pollination。而呢度係同一棵植物嚟嘅，同一棵，亦即係話 one parent only。所以二選項係錯嘅，於是乎我哋就會揀到 C 噶啦。